Government okurabiro ministry by'amizi n'ubahangwa batongoza amizi marungi okuhera abantu kurugombyaro mushanju omur district ya Kabarore ebyarebi harumu Kinombe Rwenkuba Nyabweya Kibuga Cyumuro Nyakishojwa hamwe na Muwezi omugombore ya Kasenda. Kigero cya project yano nkokesha uburwaire buno bwa bilharzia uburukira kwita abantu ndikubarwaza mukicoka kinu ujya kugerera mbijongo. So kuruga hati abantu betiza kongera na mbijongo kuserera amaizi bajya kutunga amaizi kuraba mu ruseke kandi hari opportunity ya amaizi gano karakamo mukayo muntu amizaga nagarwe cyunda kandi nagakoresa mangizoba kandi gamazira kahumba kamwe na nobuki kurumagana 2 omusente za Uganda tubire twine kiziba na munonga araka skimu neighboring skimu ya Kasenda Town Council iri hiha. So aho kutandikira tuza no kugira babire binamizi mace so kandi aganoga reba ni minji abati bakugamara so turaza kukwata tugire ki sindike extension nikija kuba nagarebererwa ba Midwestern Water Umbrella kimaziro bwire turi kurinda twasa mizi ganu ningashikureba ngo amizi bagateka a program yo gaha abantu Kasenda nkegombora twine bizibu bingi by'amizi ebinkubasa kugamba icyo kureberaho ntukozesa amizi go munyanja kandi enyanja ezimwe zikafa amizi gahinduka gaba green yabamwe mbere mugareba ama TV agamwe nagamwe muramanyari habantu abinobwenje buke uri kuba nakozesa amizi akashuba kaganya niko mizi gori kozesa konkushu woganye urundigo uruciga rwenyine so nabwo eco ruyale mwerinde abarabe no bakoresa mizaga nibaza kuba no bashashura kasente kace ako kurebera mizaga abantu nibaza kutamo kushaba kwabo kuruga muka office ko turate hano Kasenda kasente kace mitwara 22 a distance iraruga hagati yemwe na mita 5 kuruga harayini nyarasasira ikara komiti ya ebyo bomezi amu nebinyegesi so abo mbeje kuleto kwetagisibwa okurora twakombininga twateraniza amagezi kanayitwe kaba kansela bakuruga magombora gandi twakwataniza nabo kurora ba locatinga sente kurora twagalishaho amaizi amakuru agagasha kwa Jonathan Singwiri.